arco iris. Sí, mira, ahí caen, mira, ahí caen las... Sí, lo acerco, mira, porque ahí se ven, mira. Están las bolotas. Ya no mames. El arco iris, ya mira, el arco iris. No, ¿cuál arco iris? La pelota brava, nunca caía así. Lloviendo con sol, con granizo. Sí, mira. ¿Tienes frío, mi amor? ¿No quieres, Karina? ¿Quieres? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¡Ay! Ya, Carmen, se acabó. Hazte para acá, mi amor, te me vas a enfermar, mi niña. Ponte zapatos. El arco iris. Chucha, chucha. Vete. ¿Qué pasó, Pokémon? Sancho, métete al agua, Sancho. Vente. Chucha. Vente. Ay, ya me dio frío. No, muchacho.